kamera terpental sudah. Aduh. Nah ini. Halo, apa kabar teman sahabat dimanapun berada? Mudah-mudahan temanku, sahabatku selalu diberi kesuksesan, kelancaran. Sudah tentu itu pastinya. Oke, hari ini suasana di lingkungan tempat tinggal saya, maksudnya ini sangat mengerikan sekali, saudaraku. Ini kelihatannya mau hujan yang sangat besar sekali karena cuaca ini, nah, begitu ngeri sekali mendungnya, bisa dilihat di kamera. Nah, ini dia. Mudah-mudahan tidak terjadi bencana banjir. Ini sangat mencekam sekali alam ini. Ini tepatnya persisnya jam setengah 3, jam 15 sore. Sore agak siang, tapi sepertinya akan menjadi malam karena sangat gelapnya alam ini. Oke lah, buat teman sahabatku, mudah-mudahan temanku selalu dijauhkan dari yang namanya bencana, musibah. Ini alam sangat sudah mengerikan sekali. Oke lah, mau saya balik kamera biar lebih jelas gitu. Nah, seperti inilah alam yang sangat mengerikan sekali. Mendung yang begitu tebal. Ini angin sangat kencang. Suara geluduk sudah berbunyi. Ini sekeliling seluruh. Nah, ini temanku, sahabatku, mudah-mudahan ini tidak menandakan terjadinya banjir. Mudah-mudahan. Ini angin cukup deras sekali, kencang, sangat kencang sekali angin. Petir pun sudah ada. Ini pun saya merasa merinding sekali juga karena keadaannya seperti ini. Nah, bisa didengarkan suara geluduk. Ini sangat besar sekali, sahabat temanku. Bisa kita lihat di pepohonan sebelah sini. Nah, ini itu kelihatan sangat kencang sekali angin. Nah, kamera saya hentikan. Nah, ini sangat kencang sekali, sangat mengerikan. Alam sudah hitam legam. Nah, seperti itu. Nah, ini angin sangat begitu deras sekali. Subhanallah, sudah, aduh, ini mata saya sudah nggak bisa melihat karena saking kencangnya angin. Ini kelihatannya akan terjadi hujan besar. Kita lihat di jauh sana. Nah, suara geluduk sudah bunyi. Ini malah ada anjing lewat. Mudah-mudahan gak gonggong. Aduh. Ini malah mau mendekat saya. Saya juga merasa takut. Nah, inilah alam semesta. Ini sudah gerimis datang. Nah, ini sekeliling dunia di tempat tinggal saya. Ini saya pun keburu-buru harus ke rumah karena ini sudah hitam legam. Nah, lihat sana. Ini sangat kencang sekali. Angin sangat kencang sekali. Nah, ini aduh. Mau terpental. Sebentar kamera saya dekatkan, di sana kelihatan sekali. Nah, sangat deras sekali. Ini hujan sudah mulai datang. Saya mau mengundurkan diri dulu. Aduh. Nah, kita lihat ke sana. Ini angin apa ini? Angin topan ini sudah. Nah, kita lihat yang di jauh sana kelihatan
sudah. Aduh, mengundurkan diri. Hujannya sudah besar sekali. Sangat besar banget. Ini udah mulai deras. Nah, alam sudah tidak memungkinkan lagi. Nah, ini Merapi sudah. Aduh, saya terpental. Oke, saya mau juga ini besar sekali. Aduh. Nah, ini. Nah, ini kamera terpental sudah. Aduh. Nah, suara duduk sudah bunyi. Mengundurkan diri dulu. Mengerikan. Hujan sangat besar. Nah, ini teman, sangat menegangkan sekali. Angin sangat begitu deras. Nah, ini. Nah, bisa dilihat. Sangat deras sekali, kawan. Aduh, ini nggak bisa memantau. Kita lihat seperti apa. Aduh. Itu aneh, hujan-hujan malah anak kecil. Aduh, hai. Nah, seperti ini keadaannya. Sudah dipastikan mendung yang sangat lebat, pasti hujan. Ternyata hujan. Jangan di situ, jangan hujan-hujanan, sini. Aduh, hujan besar kayak gini, ini anak malah mainan. Jangan situ. Hujan besar. Sini. Ini anak kecil aneh-aneh saja. Hujan besarnya seperti ini malah hujan-hujanan. Saya aja ngeri kameranya. Waduh, ini besar sekali, guys. Sebentar, saya mau naik ke sini biar bisa dari atas. Nah, ini sangat mengerikan sekali. Sebentar, kamera saya ketutup hujan. Nah, ini dia. Aduh, itu anak, emang dasar anak kecil. Hujan besar kayak gini malah mainan. Nah, ini teman, bisa disaksikan betapa ngerinya hujan, betapa dahsyatnya. Aduh, ini susah juga ini saya di atas. Waduh, ketampias, kena angin, kena hujan ini. Nggak apa-apa. Nah, itu keadaannya sangat mengerikan. Ini anak aneh, hujan-hujanan malah hujan angin aja gini malah hujan-hujanan. Nah, itu yang di sana apalagi itu. Aduh, si pangeran ikan. Aduh, itu heran saya itu melihatnya. Waduh, ini hampir kena. Nggak hampir lagi, sudah ketambah hujan saya nih. Ini saya di dekat atap. Nah, ini atap. Nah, ini tangan saya pegangan ini. Nah, ini posisinya dari bawah saya naik. Nah, dari bawah saya naik ke sini. Memantau keadaan hujan yang luar biasa mengerikan. Sudah jangan. Aduh, itu emang dasar ya. Namanya bocah. Ada hujan anginnya ya gini malah hujan-hujanan. Bagaimana sih? Nah, aduh. Nah, apalagi itu yang baju hijau itu. Tuh. Hujan, malah mainan kayak gitu, aneh. Oke lah, temanku, sahabatku, saya mau turun dulu. Ini agak susah sih. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Nah, tadi saya naik ke sini, dari sini. Nah, saya memantau lewat sini.
Ini pun masih terkena tampias hujan. Oke lah, cukup sekian dan terima kasih yang telah menonton channel King Condor Filosofi. Ini hujannya masih besar. Salam-salam buat semuanya, tetap waspada dengan di musim hujan seperti ini. Sampai jumpa lagi di video saya yang berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.